Magkikiya kami kay pati tag-iyat ng mga pusil iyo po dito. Kay diret masusugad kun urit nila nga pusil iparadala kun gimbutang nila safety. Dit nakukuha nila mga anak nila mga umangkon kun ano dida. Nanawagan lang ko ang gobyerno. So kadamon nga mga pobre kami, waray namon kwarta. Waray namon igarakos sini pag palubong. Akon labag ginaaro. May ngadan mo upay nga lugnanan tak anak. Amulat amon ginaaro mga dahin disinti nga lugnanan. Kay katapusan na niya nga pag kuha amon di naman niya makaka-eskwela. Amon na lang tam katapusan lot haya nga hatag. Itiya burutangan nga maghalugar ko rin maupay. Amo latak makukuha na gobyerno nga. Buligang kami nila. Karuyag ko ma'am, tak anak, di na mahalubong Holy Cross para disinti. Amo na ginaaro, mabuligan na kami ito nga ginaaro na akon.